белилээх байыттарытан биирдестерэ Степан Иванович Тимофеев тыынча тоҕус сүүс сүрбэ биир сыллаахха мээх аҥас арыонун маарук нэһэлигэр төрөбүтэ. Жокускайдагы культурная сырдатар училищаны битерен баран тыынча тоҕус сүүс дьордан сыллаахха Ленинградтагы Островский атынан Государственный институтка үөрэ калылыбыта. Ол жыл алтыннетыгар армияга солуспаган ырыллыбыта. Әһилигер бес сыйын сүрбекке күнүгер фашистская Германия, Советский Союзка түйкүннүү саба түйен аҕал ойдуу улус элите саҕаланытын студент уол байыны сулуспага көрсүбүтэ. Кини сулуспалыр чааһа Ленинград таһыгар Карельский билиге баара. Ол час Ленинградка хото өттүтен кимен кирер фашисттар онна финнер хуббахтаах күстерин утараса билеспите. Ажырха өстөөх Ленинграды иили эрген баран куора табаронатын кыйан тоҕо көтөн килбекке үс сылы быһа тепсемнээбите. Ол курдук үс кыһыны, үс сайыны быһа бойун өлүү тилли ортотугар мөхсүбүтэ. Тыһылаах табаарыстара күн сириттен сүппүттерин аагын сиппет. Степан Иванович Тимофеев сери саҕалыныгыттан кыйы күнэ болор диэри фронт энники кирбитигер сылдьыбыта. Ленинград куорат геройдуу баронатын кыттыылаага. Степан Тимофеев литературага холонутун серийнине 1937 сыллаакка саҕалаабыта. Оччолорго 16 саастаах уол бүтээлээх осколотугар 7 класска үйренеребит. Саас тиэн маҥнайга хоһоона колхоз кырдьыга хаһыакка бэчээттэммит. Этинтен кэлин республика бэчээтигэр хас да хоһооннора тахсыбыттар. Хоһооннорун ис намаҕа оччотоого эдэр киһи саҥа атын хараҕанан көрүүтэ. Сырдыкка, кэрэҕэ, ырааска, үтүөҕө тардыгар кэмигэр биэйэн туран суруллубуттар. Поэт санааты түмүндүүтүн, сүрэҕэнэн иитин суруйбут хоһоонноргор көрөбүт. Степан Иванович Тимофеев сыха биллилээх фронтовик поэта. Серии үлэ ветерана, аҕал ойдуу улуу сериитин 2 степеннээх орденын кавалера. Казда бойбой метээллердээх биллер тылбаасчыт суруналыс Россия литературный премиятын лауреата. Саха республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Мээх аҕалысылугун бачотта гражданина. Кини 1946 сыллаакка саха сиринээҕэ киниге издательствотыгар корректорынан, онтон редакторынан барыта 4-3 сыл үлэлээбит. 1955 сыллаакка бастыгы киндете бэчээттэммит. 1946 сыллаакка СССР сурьячарын союгар киирбит. Поэт арас сылларга тахсыталаабыт кинигелере саха мугун жылгатын чагылхай тоҕолор буолаллар. Күйө кыллык, сааскы тыл, сандаарар саҕахтар, күнүс, уйгулаах унаарга, оонньуурдар, суох болуун сери, үлэ барыта чүгэй, доҕордуулар, ымы, үөрүү кыма, уонна да атыттар. Кини айымнялара бар дьонун сырдыкка, кэрэҕэ, эйэҕэ, үтүө сыһыанҥа уһуйаллар. Оһоннорун аахтаххана олохха таба көрбөтөх бүтүн эл-дэл ааспыппытын бэркэ диэн билиэтээбит, сөпкө тэтиллибит диэн бэркэһэн хаалабыт. Степан Тимофеев поэзиятын иитер өрүтэ билиҥҥи эдэр ыччакка суолтата улахан. Сурьяачы күдэн болбут күннэрбит диэн ахтыылардаах ингэтигэр саха литературатын биллэр көстөр дьонун туһунан биир тыынан суруйталаан кэбиспит ахтыыларын ааҕааччы биэрэн сөбүлээн аагар. Литература бир устук көрүңэ тылбас болар. Степан Иванович Тимофеев тылбастаабыт, бэрт сарылаахты бүлэлээбит, ааҕааччы биһире билэн ылбыт, сэрии туһунан бөдөҥ айымныта Константин Симонов тыыннаахтар онна өлбүттэр диэн трилогията болар. Биир тойдулаахпыт Степан Иванович Тимофеев айынньылара саха олоҕун хайдах баарынан кырдьыктаахтык көрдөрөллөрүнэн өлбөт үөлээхтэр. Поэт хоһоннорун народ таптаан аагар кэрэхсиир ырыы гынан ыллыыр.